Ninh hnoi 6 hlaax 16 yie mbuo mbenc norm zipv norm wuic naaiv se yie mbuo mbenc daaih buonv nqorngv-famv, dimv nqorngv-famv orv. Tin-Hungh gorngv mbuo mienh gox aqv, zuqc wuov jangx duqv se Tin-Hungh tengx daaih dimv nqorngv-famv bun ninh lunx daaih, bun ninh haih jangx duqv haaix nyungc. Maaih deix wuov mbuo la'kuqv la'haaix wuov bun mbuo haih jangx duqv, mv baac mv zeiz mbuoqc naaiv hnangv. Ninh mv zeiz dimv mienh gox mienh nyei nqorngv-famv hnangv. Mbuo mienh naaiv oix zuqc nqorngv-famv maaih deix buangv, maaih deix mv buangv, mv baac ninh zanc naaiv Tin-Hungh oix tim nqorngv-famv bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux, hiuv duqv Tin-Hungh oix bun wuov lungh ndiev benx haaix nyungc, bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo hiuv duqv hoqc duqv haiz wuov Tin-Hungh nyei za'eix oix gan haaix jiex. Ninh hnoi naaiv 16 yie mbuo mbenc jienv Tin-Hungh daaih tengx coqv mbuo nyei nqorngv-famv dimv camv, dimv nangh, dimv henv, wuov dimv liuz naaic. Mv baac ninh mbuo gorngv mbuo nyei, ninh mbuo daaih dimv coqv bieqc mbuo nqorngv-famv naaic maaih paix nyei. Ninh mbuo corc aengx heuc mbuo zouv jienv wuom, zouv jienv ndie daaih. Mbuo zorqv deix ndie hopv liuz laeh, mingh zornc norm paix. Mbuo mienh maiv hiuv, mbuo ga'nziex laaic gorngv naaic, jiex liuz aqv, jiex liuz aqv. Jiex liuz naaic ninh gu'nguaaic lungh zaangc naaic ninh mbuo benx fin benx doz, ninh mbuo zoux daaih naaic maaih paix nyei. Ninh mbuo buatc oix zuqc tengx mbuo aengx zornc norm paix, mbuo corc zeiz aengx zouv jienv ndie nyei. Ninh hnoi naaiv yie mbuo mbenc jienv dimv nqorngv-famv naaic, yie mbuo mbenc jienv hnangv, mbenc jienv naaiv Tin-Hungh bun fin-ziouv sai-diex mbuox daaih gorngv mbenc jienv dieh, mbenc jienv hnangv, mbenc jienv jai, mbenc jienv sic jien, mbenc jienv zinh zeiv la'haaix cin-luoqc gorngx daaih, mbuo orn jienv naaiv laaix mbuo ih zanc naaiv mbuo daaih zoux mv kang gong nyei mienh se yietc zungv daaih dimv daaih bun Tin-Hungh daaih nuqv dangh mbuo nyei biorngh, nuqv dangh mbuo nyei nqorngv-famv liuz, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei gong naaic oix zuqc hnangv haaix nor zoux, Tin-Hungh nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor yangh. Tin-Hungh zungv bun aengx bun jienv cong-mengh wuom daaih bun mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh se hopv liuz cong-mengh nyei wuom naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei gong camv jienv faaux. Liuz cong-mengh naaic mbuo tov Tin-Hungh bun cong-mengh. Tin-Hungh nyei cong-mengh mv zeiz ndau lungh ndiev baamh gen nyei cong-mengh. Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei gong naaic yiem mingh taux haaix yiemc zoux haaix yiemc gong. Dieh hnoi naaic mbuo oix zuqc jiex haaix nyungc nyutc zeiv, jiex haaix nyungc jauv, jiex haaix nyungc kouv naanc naaic, Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv naaiv weic zuqc ninh mbuo dimv bun mbuo nyei nqorngv-famv hiuv duqv m'deix jauv taux mbuo buangh kouv naanc liuz, taux liuz nqa'haav mbuo buangh liuz kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo zungv mv hiuv duqv jaax, mv hiuv duqv mienh aqv. Mbuo zungv jangx mv duqv mienh. Naaic weic gorngv mienh camv mv gaengh duqv dimv nqorngv-famv nyei mienh. Mbuo duqv dimv nqorngv-famv duqv jiex liuz mv kang, ninh mbuo nuqv liuz mbuo nqorngv-famv liuz laeh, taux wuov norm ziangh hoc naaic mbuo haih duqv jangx duqv doic nyei, mbuo hiuv duqv jaax nyei naaic. Norm, ninh mbuo mbenc norm wuic norm miuc naaiv daaih tengx dimv nqorngv-famv naaiv naaic, dongh naaiv ninh zoux daaih bun mbuo jiex liuz wuov norm nyutc zeiv naaic, mbuo jangx mv duqv jaax wuov naaic, bun mbuo haih zieqv duqv doic, mbuo jangx duqv jaax hnangv nor. Ninh hnoi naaiv yie mbuo mbenc naaiv 16 hlaax 16, dongh ninh mbuo gorn zaangc ninh mbuo paaiv daaih nyei jauv laeh, ninh mbuo gorngv 6 hlaax 14 naaic, ninh mbuo mbenc mv kang gong daaih, Tin-Hungh tengx dimv nqorngv-famv, tengx buonv, buonv mbuo nyei nqorngv-famv naaiv lorqc. Jiez gorn waac laaix ninh mbuo gorngv buonv liuz bun mbuo nangh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei gong. Aeqv, ninh mbuo wuov hnoi naaic yie mbuo yiem naaiv nqa'haav liepc daaih nyei miuc yiem Janx-Taiv deic laeh, yie mbuo funx gorngv yietc zungv juangc hnoi zoux, yie mbuo mienh yaac mv zunv, yie mbuo yaac maiv haih hoqc duqv nzoih laeh, yie mbuo mbenc daaih zuqc hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor zoux naaic, caux fin-ziouv sai-diex mbuo caangh laangh naaic taux fin-ziouv sai-diex mbuo gorngv laeh, ninh mbuo gorngv, O, hnangv nor laeh, wuov gorn zaangc wuov bung 14, fin-ziouv sai-diex mbuo mbenc 14 liuz laeh, jiex mingh aeqv, fiev ziuh deic-bung aeqv, haaix dauh mbenc nqa'haav diqv dien, ziangh hoc yaac mv doix laeh, 14, yietc jauv mbenc 14 laeh naaiv, fiev ziuh deic-bung caux Meiv Guoqv deic-bung laeh, fiev ziuh deic-bung zungv mbenc ndaangc mi'aqv. Ninh wuov aav dangh heuc zipv maiv nangc, mbenc ndaangc yaac maiv nangc zuqc mv dien laeh, wuov nyeic guoqv, Meiv Guoqv bung 14 laeh mbuo mv bung aeqv, doix zuqc 15 mi'aqv. Hnangv nor laeh mbuo 15 mv bung mbenc laeh, ninh weic yietc jauv yaac se zeiz nqa'haav dien naaiv weic gorn zaangc wuov bung duqv mbenc ndaangc liuz laeh, nqa'haav mv bung aeqv, duqv mbenc jienv zipv hnangv. Se weic wuov gorn wuov bung duqv mbenc ndaangc mi'aqv. Yie mbuo nyei ziangh hoc laeh, yie mbuo funx daaih laeh, yie mbuo mbenc ninh norm hnoi, ninh hnoi naaiv 6 hlaax 16 laeh, weic gorngv gorn zaangc wuov bung mbenc 14 laeh, doix zuqc yie mbuo mv bung 15 laeh, yie mbuo mbenc 16 laeh. Hnangv nor laeh, hnamv daaih Tin-Hungh caux fin-ziouv sai-diex mbuo fongc yongh nyei daaih haih bun gan yiem daaih yaac daaih duqv taux, yaac maaih ziangh hoc daaih dimv caux yie mbuo zueiz jienv weic. Yie mbuo ninh hitv naaiv, yie mbuo naaiv 6 hlaax 16 ninh hitv yie mbuo mbenc nzoih loh, yie mbuo mbenc jienv zipv Tin-Hungh mbuo, zipv fin-ziouv sai-diex mbuo yietc zungv lungh zaangc fin, lungh zaangc hungh yietc zungv daaih caux jienv yie mbuo zueiz jienv weic daaih dimv mangc yie mbuo nyei maaih ziex dauh mienh muoz fin-doic daaih yietc laangz ziex laangz nyei daaih gapv jienv naaiv maaih feix ziepc lengh laanh mienh daaih zuov jienv dimv m'nqorngv famv oc. Yie mbuo tov Tin-Hungh zipv mangc ziux goux dorh njang daaih ziux jienv yie mbuo caux yie mbuo ninh hitv caux yie mbuo zueiz jienv naaiv. Jaax jaax hoc hoc cuotv mengh, jaax jaax hoc hoc cuotv zien cuotv zeiv cuotv mengh cuotv hoc. Ih hnoi nzuonx daaih gorngv wuov dauh dauh jiex liuz juangc wuov naaiv, jiex liuz juangc sin, dauh dauh gorngv buonv sin, dauh zaangc maaih zei gorngv wuov buonv zei. Maaih naanc buonv naanc buonv cuotv, cietv zoi betv naanc buonv cuotv, gorngv wuov gorqv-nyienh butv juang dauh zaangc, dauh maaih aqc zei, gorngv Giduc lorqc yungh, Giduc lorqc maaz, haaix zeiz maaih henh douc, buonv cuotv henh douc zoi, buonv cuotv henh douc naanc, buonv cuotv cietv zoi betv naanc jiex liuz gorqv-nyienh dauh dauh. Nzoih maaih haaix zeiz maaih biomv-jei nzoih daaih nzoih jangx, maaih biomv-jei guaax liouh, guaax wuonv nor dauh haaix zeiz dauh dauh njang mienh, dauh dauh njang mueic, dauh dauh maaih hnyouv fim hnyouv jangx, gorqv-nyienh maaih hnyouv jangx, gorqv-nyienh maaih hnyouv fim, gorqv-nyienh dauh dauh maaih hnyouv jangx aqv. Ih hnoi mv gorngv wuov haaix deix jangx maaih ga'naaiv mv duqv jangx zoih hnyouv zoih mv nqoi, hnyouv zoih mv tong. Ih hnoi Tin-Hungh buonv tong, hnyouv zoih buonv tong, haaix deix mv gorngv gorngv zoih buonv tong. Zoih dauh gorqv dauh nyienh dauh gitv weic, jangx dauh njang sin gitv jiex njang weic, dauh dauh buonv tong jiex liuz, buonv maaih zei buonv zei, maaih naanc buonv naanc buonv cuotv, gorqv-nyienh buonv sin dauh zaangc sin nqoi buonv tong zei hnangv juang nzuonx daaih orn zingx jiez zinh zeiv nzuonx daaih 1600 gorngx. Baeqc zeiv nyaanh zinh jiu norqc doix bienh juov ndiev deix deix benx zinh saaiv nongc aqv. Mbuo dorh deix zeiv buov buov zuqc naaic tuix njiec, tuix njiec hnangv muonh. Yie haiz taux meih tuix, tuix njiec juang muonh, tuix njiec juang sin, tuix njiec juang forng, tuix njiec juang forng juang muonh juang sin, tuix njiec juang zouc, tuix njiec juang zouc ziux liuz, tuix njiec zei gorngv juang muonh juang sin juang hlaang, tuix njiec nzuonx daaih baeqc zeiv nyaanh zinh ziex loc aqv, ziex loc fih kouv, 1600 gorngx baeqc zeiv nyaanh zinh maaih yinh juov ndiev douc huaam benx zinh saaiv nongc aqv. Mbuo ganh douc aqv. Ninh hnoi Tin-Hungh tengx mbuo dimv nzoih m'nqorngv famv, tengx mbuo nqamv nangh daaih, gox nyei nqamv lunx nqamv nyie daaih. Nqamv nangh nqamv fingx, mbuo ih hnoi Tin-Hungh tengx mbuo nqamv njang nqamv ndaangc nqamv nzoih nqamv fingx nqamv gorngv wuov nqamv daaih gox yaac jangx duqv, bun mbuo lunx nyei yaac jaa jienv tipv jienv m'nqorngv famv mingh zoux haaix nyungc yaac jangx duqv nyei. Mbuo bieqc hnoi yietc deix gox, Tin-Hungh gorngv mbuo aengx lunx lung daaih, mbuo aengx lunx jienv mingh. Baeqc zeiv laengh laengh Tin-Hungh huaax liuz benx mbaengh, baeqc zeiv ndorn lorn Tin-Hungh huaax liuz benx nyaanh zorqv nyaanh ndorn. baax duqv cin cin gunx gunx maanc maanc nyaanh zinh, i bungx zinh laang, i bungx zinh lorqc, zaangc mbaih zaangc